Vise-Primeiru-Ministru lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu foun Índimo Ipê iha Tibar. Sesta semana ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay akompaña husi Diretora Índimo Ipê, Isabel Fernandes de Lima, no parseiru xave sira lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu Institutu Nasionál Dezenvolvimentu Maun de Obra Institutu Públiku iha Tibar, munisípiu Likisá. Diretora Índimo Ipê informa, edifísiu foun ne'e sei sai hanesan sentru nasionál ba garante kualidade no sai pontu ligasaun entre governu, indústria no instituisaun formasaun sira, hodi sai baze ba rekoñesimentu kualifikasaun Timor-Leste nian iha nivel rejionál no globál. Exelénsia no konvidadu sira hotu, serimónia ne'ebé ita hala'o ohin la'ós de'it inísiu konstrusaun fíziku ba edifísiu foun ida. Maibé ida-ne'e maka pasu estratéjiku ba kompromisu firme husi Estadu Timor-Leste nian atu hametin no reforsa sistema kontrolu kualidade formasaun no sertifikasaun profisionál a nivel nasionál. Nu'udar instituisaun ne'ebé kaer mandatu ba regulasaun sistema TVET nasionál, Índimo nia responsabilidade boot define padrões de kompeténsias, halo akreditasaun ba sentru formasaun sira no garante kualidade tuir padraun internasionál. Edifísiu foun ne'e sei sai sentru nasionál ba garantia kualidade, sai pontu ligasaun entre governu, indústria no instituisaun formasaun sira, hodi sai baze ba rekoñesimentu kualifikasaun Timor-Leste nian iha nivel rejionál no globál. Ita nesesita tebes edifísiu ida-ne'e tanba kresimentu sentru formasaun ne'ebé maka'as no aumentu pedidu ba akreditasaun. Liuliu agora nu'udar membru plenu ASEAN, Timor-Leste presiza servisu regulatóriu ida ne'ebé modernu, transparente no efisiente hodi prepara ita-nia foin-sa'e sira ba mobilidade traballu no kompetitividade iha kualkér fatin. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay husu kompañia atu servisu ho kualidade, transparénsia no responsabilidade hodi kumpre tempu ne'ebé determina ona. Konstrusaun ba edifísiu foun ida-ne'e nu'udar prioridade ba governu, ida-ne'e hatudu ami-nia kompromisu ba modernizasaun instituisaun públika sira, ba administrasaun ne'ebé di'ak, no ba dezenvolvimentu ita hotu nian forsa iha traballu ne'e. Nonu governu sei kontinua hala'o akompañamentu ba projetu ida-ne'e, hodi garante kompletasaun no kualidade no tuir objetivu ne'ebé mak define ona. Ha'u fiar katak ho prezensa tékniku sira barak ne'e, liuliu mai husi CAFI, Obras Públikas ho sira seluk, i ita-boot, ha'u sente orgullu, tanba ohin ha'u husu ba DG, katak ida-ne'e timoroan ida maka sei halo servisu ne'e. Tanba ida-ne'e, ita-boot bele servisu ho neon, ho domin, atu kontribui hanesan setór privadu mai iha ita-nia rai ida-ne'e. Diretór Kompañia Banir Lema Unipessoal LDA, Domingos Sequeira, garante konstrusaun edifísiu Índimo Ipê ne'e finaliza tuir kontratu ne'ebé iha. Ha'u agradese ba nonu governu ne'ebé mak fó fiar mai ha'u nu'udar kompañia lokál, bele jere projetu ne'e tuir tempu ne'ebé mak deside ona. Sin, ita kontratu tinan ida. Komesa iha dia 12, fulan agora ne'e, to'o dia 12 de tinan oin. Ne'ebé kontratu tinan ida, depois ita haree liuliu kona-ba tékniku, ita sei haree. Ha'u kompañia garante tinan ida bele hotu. Ha'u garante tanba ita bazeia ba kontratu. Kontratu tinan ida, manutensaun tinan ida, ne'ebé tinan rua. Tama finishing tinan ida ho nia konstrusaun fíziku ne'e tinan ida. Ne'e ha'u garante tenke hotu. Konstrusaun boot, ne'e ita presiza ema husi liur. Ha'u hatama ema, ita konta 20% ema husi liur, 75% ema lokál. Tanba ida-ne'e haree ba konstrusaun ida boot, ita presiza ema ne'ebé mak iha skill. Ha'u la atu dilema Timor la iha skill, Timor iha skill maibé ida-ne'e uma boot. Uma ne'ebé mak iha uma hitu iha ne'e. Andár rua, ho salaun ida, ho coffee house, security, ho kantin lubuk ida. Ho moru hotu. Orsamentu 2.341.000 dolar Amérika. Totál orsamentu ba konstrusaun edifísiu foun ne'e hamutuk millaun 2 resin.